Ísland er sannkölluð náttúruperla. Hreint vatn og loft sem margar aðrar þjóðir telja munað er eitthvað sem Íslendingar hafa gnægð af. Og gjöful fiski með ómenguðum fiskistofnum eru verðmæti sem ekki verða metin til fjár. Fjarlægðin frá meginlöndunum beggja vegna Atlantsála gerir það verkum að mengun sem hrjáir margar nágrannaþjóðir okkar er tiltölulega lítil hér á landi. Ísland er þekkt fyrir stórkostlega veiðiár og vötn sem eru full af fiski. Í gegnum aldirnar hafa árnar og vötnin séð Íslendingu fyrir mat og gera enn og í miklu minna mæli náð. Fyrir tíma stangaveiði eru til sögur af aflabrögðum sem eiga sér enga hliðstæð í dag. Ekki virðist forfeðurum okkar hafa tekist að útrýma stofnum ánna og vatnana með ofveiði og veiðin hafa oft verið með ólíkindum. Enn lifir þó í gömlum glæðum og víðast hvar á landinum á að finna netakalla sem ekkit skilja í stangaveiðumönnum sem vilja uppræta netaveiði við sjó með öllum tiltækum ráðum. Veiðar á stöng eiga sig þó nokkuð langa sög á Íslandi og í dag eru stangaveiða stundaða sem íþrótt af þúsundum Íslendingar. Öflug félög og samtök stangaveiðimanna hafa sprottið upp um allt land og hafa látið til sín taka í fjölmörgum málum sem viðkoma verndum viltustofnana. Menn hafa mismunandi skoðunar á því hvernig verja má það sem kalla hefur verið síðasta vígi Atlantshafslaxins. Hver er orsökin fyrir sveflum á fiskigengd í ám? Það er náttúrulega fyrst og fremst náttúrulega aðstæði sem eru orsökin fyrir sveflum á fiskigengd. Hvað svo sem við gerum mikið í ræktunarmálum og kostum miklu til, þá ræður alltaf náttúran mest þetta. Stærsta orsökin er of mikil hrygning, það er að segja, hún veldur því að fáir fiskar verða til. Ég held að við verðum að líta meira til hafsins og þess þáttar því laxinn er það lengi í hafi áður en hann gengur í ána. Og þarna þurfum að vinna saman að sjálfsögðu hafrannsóknastofnunin og veiðimálastofnunin. Við getum alveg gert ráð fyrir því að Ísland er á mörgum útbreiðslusvæðis fyrir lax og við erum í einstaka tilfellum rekið okkur á það að til dæmis í ánum og norðausturhorninu að þar hafa misfarist árgangar í einstaka árum og þar alveg endi geta árnar verið að sveiflast úr því að vera framlega lax yfir í að vera framlega silung og milli ára. Hér á landi eru veiðar í sjóbannaðar þannig að það er sveiflur sem við erum að sjá og það eru minnsta kosti ekki að þeim orsökum. Við sjáum það að veðurfar, þegar það kólnar, þá minkar stofnar, bæði í ám og vötnum, nú eins í hafinu í kringum landið og við teljum að það sé yfirgnefandi áhrifavaldur í stofnsveiflum að það sé fyrst og fremst veðurfar. Sveiflur eru meiri fyrir norðan og austan heldur en hérna fyrir vestan á Íslandi. Það eru markerari sveiflur og það er oft í svona jaðarsvæðum eða erfiðum búsvæðum sem að sveiflurnar verða meiri. Og orsökin fyrir þessum sveiflum liggur í samspilinu milli hrygningastofns og afkvæma. Við getum nokkuð leiti stuðst við árangur hafbeitar á undanförnum árum varðandi sveiflur í laxagengd. Nýja niðurstöður benda eindregið til þess að sjórins hafi þarna mest áhrif, þar að segja ástand sjáa hverju sinni er áður ömulega mest um fjölda laxa sem gengur í laxaveiðarnar. Og ég held líka að til dæmis loðnuveiðar hafi mikil áhrif á þetta og ég held að við verum að skoða okkur hérna hug mjög mikið í framtíðinni að þegar við verum að ákveða til dæmis hve mikið á loðnu á að veiðast alveg eins og þeir í Norðursjónum þurfa að gangi í sambandi við sandsílisveiðarnar sem eru geysir að miklar hjá sérstaklega hjá dönum. Í ám það sem stofnin lífir í ánni allan sér lífsferil eins og til þess urriðin í Laxá í Suðurþingjasýslu þá er fæðu framleiðsla árinnar undirstaðan undir fiskgengd eða veiðum. Það er beint samband og mjög jákvætt samband á milli stofnstærða bitmís í Laxá í Suðurþingjasýslu og veiði urrið árið eftir. Hvernig má koma í veg fyrir sveiflur? Það verða alltaf held ég miklu sveiflur í laxveiðunum og við getum gert það með því að sleppa
seiðum og það sú tækni er alltaf að vera betri og betri. Sveiflur í lífríki eru hið eðlilega. Við að koma í veg fyrir sveiflur, það er draumur mannsins að geta alltaf veitt mikið. Og ef það er sem sagt markmið okkar þá er að halda jafnri góðri veiði. Eina þekkta ráðu til þess að draga úr sveiflum í lífríki, það er að drepa, það er að segja veiða. Þetta getur ekki komið í veg fyrir sveiflurnar. Því að sveiflurnar orsakast af ýmsum þáttum sem eru veðurfarslegir, sólageislun og öðru, sem ræður upphæðlegri frumframleiðslu í ánum, sem síðan hefur áhrif á botndýrin og það eru botndýrin sem fiskarnir éta. Og ef þetta er alltaf sveiflast, þá get ég ekki ímyndað mér að það sé hægt að ráða við þessa sveiflur, menn vera að búa við þær. Það er bara til ein aðferð. Það er að veiða. Og veiða mikið. Og láta helst aldrei sjást hrygningarfisk í ánum. Það er nóg eftir ánum þú með sjá hann ekki. Við ráðum náttúrulega ekki við sveiflur sem að stafa af ástandi í sjó. En þegar er að ræða brest í seiðabúskapnum í ánum að þá getum við sett inn seiði þegar við verðum vör við það vanti eins og þegar verður brestur hinn í seiðabúskap þá getum við stungið inn seiðum og þess vegna erum við að rafviða átna til að kanna hvort að það vanti seiði. Það má reyna að halda seiðastofni í ána sterkum, til dæmis með sleppingum en vandamáli er kannski að reyna að sjá fyrir niðursveifluna við þarna því miður ekki þá þekkingu til að bera í dag. Hafa kaup á laxakvóta í úthafi áhrif á fiskgengd í íslenskar ár? Ég get ekki séð að það muni skila sér í aukinni laxgengd í íslenskar ár. Það bendir allt til þess að þessi ástand sjávar sem ráði því hvað kemur mikið að laxi aftur upp í árnar. Og þó að við höfum merkt mikið að laxi sem gengur niður að þá hafa ekki nema örfá merki endur heimst í þeim fiskun sem hafa verið veittir af grænlensku línuveiðibátum sem eru sérstaklega á laxi. Þannig ég held að þessu fé væri miklu betur varið í eitthvað annað. Að ef að þessi laxar úr íslenskum ám hafa gengið á þau svæði sem að þessi menn hafa verið að veiða á og eru að veiða á, að þá veiðum við á ekki hérna? Já, ég tel að kaupa laxakvóta sé mikið þar á verk. Og það eru náttúrulega bæði í röksendunar það að það á sig náttúrulega að ekki að leifa það að vera veiða lax í stórum stíl í hafinu. Kannski fyrst og fremst vegna þess að það er ekki hagkvæmt. Ég held að kaup á laxakvóta í úthafinu séu hafi ekkert að segja fyrir laxveið á Íslandi. Það er mjög lítið af laxi sem gengur á þessi mið. Þetta er, ef við erum að tala sérstaklega færiðar, þá er það aðalega lax frá Noregi og Skotlandi sem er þarna. Kvótakaup í Færeyjar koma til með að hafa einhver áhrif á Norður- og Austurlandi aðalega. Hversu mikil skal ég ekki segjum, ekki mjög mikil trú ég. Aftur ef að kvóti eru keyptur við Grænland og veiðum hætt þá hefði það fyrst og fremst áhrif á Vesturlandi. Menn töluðu að miklu móði í næstu lægð í laxastofnunum og undan þeirri sem að nú er að dvína. Þá töluðu menn það að færeyingar væri búin að veiða allan okkar lax. Svo stein gleymdu menn færeyingunum þegar að laxa göngur í aukust. Og ég held að það gerist aftur. Það talar enginn úthafsveiðar þegar að stofnarnir okkar rísa sem þeim gera á næsta ára. Hitt er það að við eigum að leggja þessu máli lið því að í hafinu er rangur aðil að veiða. Það er best að heima þjóðurnar sem eiga laxin og hafa skrifað undir hafréttarsáttmálun og bera ábyrgð á laxinum alla framtíð, laxastofnunum í sínum löndum og eiga þá. Ég er nýlega búin að fá skýrslu frá vísindamanni í Bretlandi sem hefur rannsakað þetta og hann telur að hann reyndi að reikna út hvað myndi kosta að fá einn lax tilbaka í árnar. Og hann telur að með kaupum á úthafslaxi, úthafskvótum, að þá muni kosta 23 pund hver lax, en ef að fá lax tilbaka úr
sem sagt með því að sleppa sjógönguseiðum að hátíðan að það kosta 150 til 180 pund. Þannig að þetta á að vera mjög góð fjárfesting að gera þetta svona fyrir utan það að við þurfum að betrumbæta náttúrulega miklu, miklu, miklu meira því að við höfum farið mjög illa með laxastofnuna undanfarin 100 til 200 ár. Er laxastofnun í útrýmingarhættu? Ég held hér á landi eru laxastofnanir ekki útrýmingarhættu. Við erum með þetta vandamál víða og við þekkjum náttúrulega erlendis að lax hefur útrýmst úr ám eins og í Þýskalandi og í mörgum öðrum löndum. En hér á landi er ástandið miklu, miklu betra. Við erum ekki með neina laxveiðar í sjó. Laxveiðar í sjó eru stundaðar bæði í Bretlandseyjum og hafa verið til skamms tíma í Norri og víðar á blönduðu stofnum og það er þetta sem að yfirleitt hefur valdið hruni í stofnum. Lax, almennt talað, þá Atlantshafs lax hefur látið mjög undan síga. Það eru stór svæði í heiminu sem höfðu lax en hafi ekki lax lengur. Og þá er fyrst og fremst að kenna fyrst í stað breytingum á umhverfi laxins, mengun í ám, stíflugerð og annað, virkjanir sem að eitthvað laxinum. Nú í seinni tíð hefur súrt regn eitt fiskistofnum úr ám. Nú síðan hefur þarna sjúkdómar og blönduna á fiski haft sín áhrif. Ég veit ekki hvort við eigum að segja þessi í útrýmingarhættu, en það eru vissulega mjög margar hættur sem steðja af viltum laxastofnum. Mjög margar. Það er ekki svo langt síðan að það voru allar ár eins og Rín í Þýskalandi var fulla laxi. Svo það er margt sem við þurfum að hugsa að varast. Það er ekki nema brot af þeim, stofnarnir í dag er ekki nema brot af þeirri starf sem þið voru fyrir 500 árum. 100 árum þess vegna. Sko, hver á er með sinn eigin laxastofn? Og það er talsverður munur á líffræði þessara laxa frá einni á til annara. Bæði varðandi tíma sem þeir eru alast upp í áni, tíma sem þeir eru í sjó og þar alveg er ekkert að tala um einn laxastofn. Ég held að almennt séð þá séu íslenski laxastofnar í íslenskum ám ekki hættu. Aftur á móti á einstakur stöðum, þar sem kvíeldi hefur verið mikið og jafnvel sunnst að þessi strandeldi er og menn eru með stöðvar upp við ár að þar getur stofnum í ánum bæði laxi og ef þau mennum með eitthvað annað eldi það getur stafa hætt af því vegna þess að það er ekki betur gengið frá þessum kvíum eða sumum fiskeldistöðum en að fiskur sleppur alltaf út í því náttúrulega umhverfi. Ég tel að sé mikill í útrýming hættu og við erum með mjög greina góða skýrslur það að á undanförnum 200 árum hefur 90% af heildarstofnin verið eitt og til dæmis í ána Rín þar veitust fyrir 200 árum síðan 900.000 laxar í dag veist það ekki neina einasti lax svona þetta margar ár í Evrópu. Ég tel ekki laxastofnin sé útrýmingarhættu. Það sem að hefur reynst laxastofnum skeinuhætt eru fyrst og fremst virkjanir í ám og mengun. Ég þekki ekki dæmi þess að laxi hafi verið útrýmt með veiðum. Hins vegar er önnur hætta þessi nýja, það er að segja blöndun eldisfisks og flutningur og sjúkdómum milli áa eins og við sjáum í Noregi þar sem að 30 ár eru meira og minna ónýtar vegna sníkjudýrs sem að kom þar inn. Það er hættan. Fiskeldi á Íslandi á sér sögu sem allir þekkja. Hörmungarsaga segja margir sem trúðu því á sínum tíma að bjarga mætti þjóðabúinu með því að ala lax og silung til manneldis. Að sem eftirstendur er sóun fjármun upp á marga miljarða og engin veit hver eftirleikurinn verður. Mikið magn eldisfisk slapp árvist úr kvíum víðsvegar landið og skilaði sér upp í nærliggjandi ár og eru ellið árnar nærtækt dæmi. Stafar viltum laxa og silungstofnum hætta af samneiti við ræktaðastofna? Til þess að við getum svarað þessari spurningu þá þurfum við að skilgreina hvað átt er við með ræktuðum stofnum. Við getum sagt að ræktaðastofnar séu þrenns konar hér á landi og það er í fyrsta lagi eldisstofnar úr kvíum, í öru lagi er það hafbeitastofnar og síðan er það sleppingar í laxarækt í ám sem yfirleitt eru samstofna.
Nú, það er raunverulega lítið vitað um áhrif eða það sem skeður þegar þessi stofnar blandast og það er verið að vinna verulega mikið að rannsóknum í tengslum við það en yfirleitt að þá er svona á alþjóða vettvangi hvað til varfærni meðan við vitum ekki nákvæmlega hvað að ske. Nú ef að aðkomi fiskur kemur af öðrum stofni, kemur járnar, til dæmis frá fiskeldi, þá stafar af honum þrenns konar hætta. Fyrst og fremst getum við talið um vistfræðilega hættu, þar að segja að aðkomi fiskurinn tæki hrygningastaði frá viltafiskinum, grafi prógnans eitthvað því líkt. Öðrulega getum við talað um sjúkdómahættu, aðkomi fiskurinn getur borið með sér sjúkdóma eða sníkjudýr sem að heimastofnin hefur þá ekki mótstöðu gegn. Því miður höfum við slík dæmi frá Noregi til dæmis. Og í þriðja lagi getum við talað um erðablöndunar hættuna, þar að segja að erðir þessara fiska blandist og það getur í sumum tilfellum verið mjög neikvætt fyrir heimastofnin. Það getur þýtt það að stofnin í ánni er kannski með lyktarefnið A og svo kemur fiskur með lyktarefnið B og hrygnir með heimafiskinum, þá ertu komin með fisk með lyktarefnið AB og hvar á hann heima? Hvergi. Á að rækta lax í náttúrulegum silungsám sem aldrei hafa borið lax? Ef silungsár eru fiskgengar úr sjó og það eru fjöldina slíkum ám í kringum landið, að þá myndi lax vera í þeim ef hann væri hæfur til að lifa þar í samkeppni við bleikju eða urriða. Þessi innrás verður bara til þess að eyðileggja fyrir stofninum sem fyrir er og sumum tilfellum að eyðunum þá alveg. Þannig að menn með svona eðlilegar hugmyndir um náttúruna eiga ekki að gera svona hluti. Á að flytja lax upp á urriðasvæði í Mývatnssveit. Það er hrein náttúruspjöll. Þetta er ein skemmtilegasta og virðulegasta urriða á í heiminum. Svo eina sem er til á Íslandi og þú víðar væri leitað. Og það er alveg góðgá að fara eyðileggjana með laxi. Það gæti þrifist lax, en ég tel að það ætti alls ekki að flytja lax þar upp fyrir. Við höfum þannig fræga og góða urriðaveiði. Þetta er einstakt náttúrufyrirbrigði og við eigum ekki að hreyfa við því. Og tekurðu þá áhættu að setja bestu urriðaveiði á í Evrópu, hugsalega miklu víðar, í hættu með einhverjum ímynduðum gróða af laxviði. Seturðu húsandastofnin í hættu með því að flytja lax upp í efri hluta laxár í samkeppni húsandina og laxá er eini varpstaður húsandar í Evrópu. Taka menn svo nátt. Ég segi nei. Seiðasleppingar hafa verið stundað hérlendis árabil. Klakhús eru starfrækt við sem landið og tilraunir gerða með sleppingar seið á öllum axtastígum. Hver er ávinningurinn af seiðasleppingum? Hann er nú mjög misjafn. Fyrst í þegar menn fóru á stað með seiðasleppingar þá trúðu menn því að klak í ánum væri þröskuldurinn og drifi sig út með kvipókaseiði. Nú það reyndist nú ekki vera raunin. Nú seinna þegar menn gátu aðalið seiði áfram, byrjaði að fóðra þau, þá gekk yfir nýbylgja, menn fór með sumaralinn seiðum allar jarðir og sleftu. Ofta meiri kapp en fórsjá. Nú þekking manna á þessu hefur smá vaxið og í samfara því hefur hann að seiðasleppingum kannski verið árangursríkari en því miður eru enn dæmum seiðasleppinga sem hafa ekki gefið nægilega góðan árangur. Nú, þetta kemur líka inn á það að menn hafa uppgötvað það að hver á hefur sinn stofn og það er beinlíns hættulegt að nota ekki þann stofn til ræktunar á ánni. Nú, hvað var það göngu seiðasleppingar sem er kannski dýrustu sleppingarna sem að eru framkæmdar í laxveiðum í dag, þá hafa þær alls ekki gefið góða raun.
heilt yfir litið og það er greinilega mjög flókið ferli að búa til gönguseiði og sleppa og því miður oft mistekist og ég held að við eigum töluvert langt í landa að ná fyrirlega tökum á því. Já, áminningur af seiðasleppingum getur verið, ef rétt er að málum staðið, getur verið sá, við drögum hugsalega úr sveiflum, við getum aukið laxagengd í tiltekið svæði, en það er mjög mikilvægt áður en við förum að athuga á hvern hátt við getum nýtt okkur. Gönguseiðasleppingar er að þetta, við verðum að skoða það út frá hverjum stað fyrir sig, það er erfitt að alhæfa um gönguseiðasleppingar. Sum staðar ganga þær vel og annar staðar ekki. Og ef það er sleppt seiðum sem eru misjaflega undir það búin að fara út í náttúrulegt umhverfi, hafa verið alinn á einhverjum svona stofnunum, að þá geti ég ekki ímyndað mér það að hann slíkur lax sé mjög, sennilega mjög hæfur í hérna, í baráttunni um fæðuna í hafinu. Og það er ekkert sem bendir til þess að það eru auknu seiðasleppingar sem hafa verið gerðar hafi skilað sér í aukinni veið í ánum. Þannig það er mjög lítið, ég tel mjög lítið gagn af þessu. Ég tel að það sé talsverður ávinningur í því að vísu eru seiðasleppingar mjög dýr aðferð í dag því að við eigum ennþá eftir mjög mikið ólært í þeim efnum. Líklega nú ávinningur en af þeim bara reyndi enginn. Menn eru þar að fykta með hluti sem að þeir ráða ekkit við og hafi ekki náð neinum árangri með. Hafi betar stöðvarnar hefðu haft hér rekstrar afkomi í lagi ef menn réðu eitthvað við þessa hluti. Hér á landi að þá sleppum við aðalega sumarseiðum og gönguseiðum og árangur af þessum sleppingum getur náttúrulega verið mjög misjafn á milli ára og milli áa. Við hefum aðalega sleppt sumarseiðum fyrir ofan fossa og þetta hefur stundum skila verulegum árangri. Nú við getum nensen dæmum það eru Hofsá í Vopnafirði núna í sumar og einnig hefur mjög góðar árangur sem hefur náðst í Miðfjarðará og Flekkudalsá í Dölum núna undanfarin ár og ekki síst má minnast veiða í Þjórsá kringu 1974-78 en þá jókst veiðin úr 1000 laxum upp í 5000 laxa að mestu leitinu út á smásiðasleppingar í efri hluta Þjórsár. Þannig að það eru mjög mörg dæmi um það að þetta hefur tekist vel en einnig má segja að oft hefur tekist miður, oft vegna þess aðferði við sleppingar og annað sem hefur mistekist. Seiðasleppingar hafa lítið gagngjart. Menn heldur það að þar væri vandræðin að laxin geti ekki og þessi fiska geti ekki síðan sér sjálfur. Það hefur komið í ljós eins og verið að það er alltaf nóg að seiðum. Hrygning er yfirleitt alltaf mikil. Þar sem að kreppir, það er matur og pláss. Ef að seiðin frá mat og pláss, þá er framleiðsla góð. Það er ákveðin burðageta fyrir ákveðin fjölda. Og það er alltaf seiði sem bíða. Þannig að það vantar aldrei seiði. Eru laxa og silungstofnarnir rannsakaði nægilega mikið? Ég held í sjálf sér að það séu aldrei framkvæmda næga rannsóknir því sjálf sér á allt sem við gerum í öll okkar inngrip inn í villta dýrastofna og meðal annars þá lax- og silungstofna eiga að byggja á rannsóknarniðurstöðum áður við rjúkum af stað í framkvæmdir. Þar að leiðandi held ég að kannski það sem okkur hefur vantað svolítið á undanförnum árum í okkar rannsóknar framkvæmdu séu meðal annars grunn rannsóknir á lax- og silungstofnum til þess að sé hægt að byggja á við framkvæmd þessara hagnýtari rannsókna. Nei, það fer ekki fram nægar rannsóknir og þekkinguna, það er mjög víða brotin botturinn í sambandi við þekkinguna hvað okkur vantar mikið upp á hana. Og það er eins og ég sé, það verður að styrkja það starf. Á Íslandi eru tiltölulega fáir vísindamenn sem vinna rannsóknum í ferskvatni eða við vötnum og ám og ennþá færi sem sinna þá fiskinum í þessum ám. Við getum litið á rannsóknirna sem svona tvennskonar rannsóknir, annars við að þjónusta við veiðifélög sem er lítið annað en að meta þéttleika seiða eða þá vaxtarhraða fiska og reyna að spá fyrir hugsanlega hérna veiði á þessu ári eða næsta ári
og svo hins vegar fræðilega rannsóknir þegar menn kafa djúpt í hvað hefur áhrif á stofna, hvað stjórna stofnstærðum og reyna að meta alla umhverfisþætti inn í. Við rannsóknir hér á landi eru mun minni heldurinn í nágrannalöndunum og það sérstaklega vegna þess að fjármunir til rannsókna eru af svo skornum skammti. Nú það eru rannsóknarsjóðir sem að styrkja raunvísindi en þeir eru yfirleitt fjárvana. Nú því ekki að leyna að fiskeldi hefur haft nokkurn forgang hjá sumum þessara sjóða en önnur svið veiðimálana setið á hakanum. Sem er miður. Ég held að það skort ekki á þar mættu vera markvísari. Það sem að vantar sérstaklega er það að það sé farið eftir þeim niðurstöðum sem að rannsóknir var sýnt. Við búum hér ennþá við lax- og silungsveiðilög sem banna veiðar á haustin og á hrygningafiski. Það bannað að veiða það þarf að friða öll vötn 3 mánuði á ári þó að það sé vitað að það þarf hvergi að friða neinu vötn. Það þarf að veiða vötn fyrst og fremst. Nú langur og risjóttur vetur að baki og við tekum sumar með björtum dögum og vonandi góður í veið í ám og vötn. Horfurnar eru góðar fyrir sumarið, en eins og allir vita erfitt að henda reiður á móðu náttúru. Það hefur sýnt sig og sannað að hún fer sín eigin leiðir og getur látið illa ef ráðskast með hana. Víst getum við Íslendingar hreykt okkur af lítt menguðu umhverfi en verður þó að halda vöku okkar því ekki þar mikið út af að bera til að illa fari. Von bráðar fara sílspikaði laxar og sílungar að þefa sig í átt að heimastöðunum og um leið fara veiðiklætnar að dusta ríkið að tækjum og tólum. En höfum í huga, ef við köstum í uppáhalds ána eða vatnið, að gjöf skal gjalda. Og það verður best gert með umhyggju og virðingu fyrir náttúrunni.